mai, somani mai. I sa mino ni sa me ana o Tiumalu Levaopolo Vela Sasae Motusaga. Patana patoi ko io ai no ne putonga e te wena o patele yo se timu. La fai nos to run on this soul. It is with utmost and heartfelt greetings and sympathy that we welcome you all to St. Teresa's Parish for the Requiem Mass to the soul of Tiumalu Levaopolo Vela Sasae Motusaga. And in these words of comfort we say, Talofa, Talofa. Please be outstanding in the beginning of our Requiem Mass. Father Timu will be our celebrant baptized. Tātou tāpuai whawhtai le atua i le nei tāi au.
Suafa le tama, ma le alo, ma le angang pa ia. Ia whatasi le ali mautou. Mafta mai le nei tae au, mo le sauninga o le misa, le whalau singa. Tātou maftai fo I whatasi ma le atua le nei tae au fo. Awane mo le molinga o le anganga o Tiumalu Levaopolo Vela Sasae Motusaga. I le atua na whaia ia. Tātou mafuta le anganga whaftai tere I le atua e ala le whaftai siri a Yesu. Mo I tātou e ala le taulanga pa ia o le Eukaristia. Au tātou sāne ni atu mo moli le taulanga whaftai. I le atua mo le mea lofa o le ola. To e whafoi lana au ona ia te ia. E au na tātou to ele o na luma e whato ese. Ka mamāle so I fua. Ka mangalo a tātou wang salau malawa. Ui mangalo ai Tiumalu lana malanga I le ola e whawavau. O le sauninga o le ifonga o saunia e le ainga. sila mai to tulia to lau whanau mo lau whamalolonga ma lau whamangalonga. Wina mai na wangang pa ia ta fia siailo mātou elea ma mātou wang salau malawa. E lunga I tātou umalawa le whamangalonga le atua le ona le manauma I le tamā le alo ma le angang pa ia. Amen.
Yeah. Ia tātou te talo. Le atua ma manai o no mātou te mā, mātou te whātua arosi o lo walo, na maliu mātou e leola. Mātou te talo mō la o auna, Vela Motusaga o leo o ti a keriso. Ia toi tu wai e le aso ngā taanga e a wai le mamaru o le toi tu. O lea wai soi fomapule e fantasi ma oe, ma le anganga pa ia, o lea tua mo le whaavavau lava. Amene. O le folofolanga ma le tusi a Paulo i Roma. O lona mata upu e ono, whai upu e whā i le ono. Si i le whai tau i le whai upu walu, ma le iwa. Whafofonga o te whai tau ina. O le nei, ua tātanu whaatasi tātou mai ia i le papati songa. I lona maliu. Ina ia tātou sa vavali i le ola. Tua toi fōta ina. Pei ona toi whātauina mai o ke riso. Na e ua oti i le mamalu o le tamā. A wā whai o wa whātasi ia tātou i le whātusa i lona maliu. E whape foi tātou i lona toi tū mai. A whai foi wa oti whātasi tātou makeriso. Ua tātou tā ofi. Tātou te ola foi whātasi mai ia. O le upua le ri.
fatasi dari mauto. Ole tala le leina tusi a Ioane. O tali atu Iesu ia te ila ua. O mai ona poe o aina tali o le tangata i lona mamalu. E moni, o te whai atu ia te o tō. A whai e le pau le fua le saito i le ele mapalai. E tū mau pēo le mea tasi. Ai a whai e pala o na fua tele mai e lea. O le wha pere i lona ola e wha mau e ia iai. A o le ino i lona ola i le neila rolangi e maua i pē ia e o i le ola wha vavau. A whia wau na mai se tasi i a te au, ia muli mai o ia e a te au. O le mea o te iai au, e iai fo i lau au auna. Pea au auna mai fo i se tasi i a te au, o na vi ia lea o ia e le tamaa. O le tala le leia le ari. O te wala o mai o te sau e whaile maliu. Au whalonga atunga e le ngoa. O le ngoa no wa ai mo i ai le lisi o le whalima. O wa ai no i ai le ata. Ia o manatua lo le aso. O toe wa ai tangata ia pito mai luma i. Ia wāti le ai lo malama i le ua maliu. O le evangelia o le nei tae au, tustusia e Ioane. O Ioane e se fo i ona manatu, ma o ni manatu e lata tele le fatu o Iesu tustusinga Ioane. E se fo i le whaata e tilo a Ioane i le ngāruenga a Iesu. Ma o le tala noa a Ioane se tasi o upu mantango fia Iesu o whātusa i le fatu i a pala. Ma e so se whāta oto lava e whai e Iesu e o ngā tutonu ai lava i a lava. So se tala lava e whaamatala Iesu e winga whawhangongo e tupu ai wa venga ma mau aile o la fou, le whamara o longa fou, mani manatu fou, tala whawhata oto, o ia lava lea e whamatala ia. Whamatala lava ia nei tala, ma tuku ai lava ia i lo ngā tutonu o tala ia whamatala. Ina ia mawhai e tangata, o na malama le lei matali tonu le lei, e le ai seisi mea i whawhoatu o ia, e mau ai le ola, mau ai le malolo, mau ai le malosi whawhauwina le lei le atua, na o ia lava. Le ai seisi. Ia le tātou so e fua tupu ae, e whai tātou ma tangata kerisiano, tangata i ake riso, e ola i ake riso, whamoe moe i ake riso, a wā o ke riso e te tau o na tūro ngā tutonu o tātou o langa vale aso, ne tau e tātou tangata kerisiano. Po whea lava le gare sia ma le lotu. O i,
e whai ma o ngā tonga le mū o le tātou sāwalinga i le nei o langa, manatua e le au mai a fua i tātou i lalo nei. Au mai ona o se mea sili sili atu. Ia fōlinga i a ke riso i le whanau mai, ia fōlinga i a ke riso i le olai, ia fōlinga i a ke riso pe a oti. Pe ola, pe oti dato, o tangata lava o le atua i dato. Tiro tiro le taumatau, tiro tiro le angavare, lungala lo, e tuu ai Yesu i lona tu langa, o ngā tutonu, o le tātou o langa whale asu. A le palale, a le pauma pala, e le fua. Te tau o na pau pala. Na fua le. E te tau o na manaia le pau mai le titi. Pau e le fatu lea. Ina ia ola e le o langa whale lalolangi nei. A o lea wa matala le mure fatu. Ma ola ai, ma malama lama ai, i le mea te tau on tau nui ai. Talavou tele. Talavou. Talavou tele soi fua lea. Mea le o mai a dato. Tau mawhai ia pau pala ina e mawhai o na mana malama le le sāwalinga le. Tēnā ngai toi pala aiwo matua lauti. Tēnā ngai toi salamo ai o na awo o mai taimi e aluai. Tēnā mele na whapala. Awa e pala, ma tupu lea, ma fua mai. Ina ia mawhai e pere nā fua mai. O na tāpa sāno tātou sāwalinga i le aso ma le aso. Ia sanga fua tele mai e a titi. Awa e le whape a pala fua, o na mai lea te urunga whata. Pala fua mai, ma ola ai, ia fua tele mai e a titi. Alai ola. Ele vai ver lá pala fua. Na tau leo fua, me leo pala. Na mai le tu fateu funga la au. Tono lo fale ai. Ai sasa ale lifeline to masal. Ne fa matala Yesu ne up faingo fie tele, faingo fie. Upu fale aso. Nenga ngana vale aso. Peitai. Peitai. O le pala le mana o Yesu. Ia maua e tātou le ola e vava. Tira e tau o Yesu le kolusa. Sira e le oti. Sira e tunga mau. O le pala na. Ia mawhai o na ave se ina atu mea ie tu ina nau ma tō singa e o tātou wōlanga whale aso. Ai so i fua maola. Ia ma whai o na tupu le mene, whai ma soo, se eo le oti. Ele tele le pisi vale o tātou wōlanga, tu lou le upu. Pisi vale. A whai ma liu o le matawai. E pupungi o ka maka. Pupungi o ka karinga. Awai, e maliu mai lo se si o le ai. Pisi lo. O boi, ia o mo for kako woki. Ia, wei ka fefe ngi foi fala vela. Wei ka fefe. E o ai na tunga mau. Na e pisi. Na e vesti. E te ina man whanongo mai, wakangu, wakapungi.
Ui, ka whewhe se o kei o kango o kere whamawai. Ui, ka whewhe. E se awa ngoa so kisi ai. Whenga i ai. Pisi aku i, pisi aku i, pisi aku i, pisi aku i. So se ia konga le whamaro tu whangaruanga. So se ia konga le kaurang. So se keo kusi le whaiwhea. Pisi, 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 pisi. Tato umai le whapeo tano atu le aso tō whine nei. A o mere ne nau nau i. Ia malama lama. O le tato wōlanga. Ke riso. Ia o mai le aso. Ma neia le momoli atu. O le fua na pala. A wola. O whairo le si mato maliu e le mau atunde. Ui, e kako whala vela. O, mangai. E kau le oki o whala vela. Ngofolo mako ka ngaka. Ako e ma whain tatou whaongaina na upu. Ui, o le whala vela ve fo. Ui, o le whala vela ve fo. O le whala vela ve fo. Ai, manaia. Manaia. O pala le fatu. Tala vou. Popula mai. Fua le leo leo langa. Pata i tai umai e tato. Maa ufo. Sava vali ei. Mata mata ei. Fata i tai ei. Ia whai pē ma mea mana tua i pēla vaia. Tōra arwa kunga le whalma. Ma kwa i ki ngā i ngā e reiro mai. Whaftai rea tua. Whaftai rea tua mo a inga tausinga. O te whai atua wa o tui te whalma ia so uma. O te whai whia ua te whalma. E mai ro tangata Samoa pa tangata Pacific. Few nurses for mai kuri wafu. Poto atu pēr. Se i tōna mā nawa o leo ngasi. Tata aperea. Ai, tiro a mali whanua noa. Na isi atu nuu. E o tiri tangata. Ana o ala i eito. Ia, o whairoa o mwhai au o naoti. Ma whai au ma tangata o le ainga o naoti. Whesiri, whea. Whea tangata o le ainga. Ai tatera tu tono le whanau room. Karie, karie. Whai telefoni. Whea, ko ka ngaka le woki. Oh, are you serious? I'm damn serious calling the room. What are you people doing here? Oh my God, oh, she's gone. He's gone. Anga sale, anga kanga le mere o le fasi. Mo kong ngā ku'u la lola o kola vai vea. Ai fasiro. Fasia. Hele eva mai le whana room. Tana no ai tari e, whai telefoni. Mata TikTok. E whaftai. Nanga ere tauna oti tō tasi si tangata. E alu tō tasi. Tātou poto mai leo, tātou leo Gerisiano. Wa ngā luenga lea le kālesia. A whanau tamaititi au mai le falsae baptiso. Fai sakalameta. Confirmasio. O luai komunio. Tai au fai le luai komunio. Fai le confessio mua. O na ola leo tangata. Sa iri lana vocasio. Po launa tofinga. Pe tofinga fai po ipo. Po tofinga o lotu. Aolo na fai sakalameta ne e rua.
Tato toi mai foi le ton. Ai fa pa ia se ngali. A fa foi fa unga le staulang. Toi mai foi. E moli mauli fa unga le staulang. A ona mai. Ona watu le loto e fa u. Pe fai sacramento muni muti. A oti. Ona fai le mele fai nei tai ao. Moli mai. Toi au mai le ganesia e fa mae a ngā ruenga lotu. E fai sauninga fa mawai. O nālea. Later on, we're going to take her body to the cemetery. Ma fai e up. O e le fuefu. To e foi le fuefu. E vai e cycle tanto wola. It starts here and ends here. A matai whātōwha ma whaamahea i. Ana ia sa walinga al tumai tai nei. O tātou toe o mai ai. E mo moli whātasi. I lea tuana whaia ia. O tātou whātōwha i ande ia. Ai malanga atu i lona matai na whaia ia. Manuia na umalanga. Tātou tuturai mo tātou tārsanga lau tele. Let us pray for Sasae Vela. In baptism, she died with Christ. May she now share in fullness of Jesus' resurrection. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the sorrowing family, relatives, and friends of Sasae Vela, that you may find strength and consolation in your Christian faith and in love and support of the family and community. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for all those we have loved who have died. Lord, keep them reward of their goodness. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. We pray for those who care for the sick and dying, especially those who cared for Sasae during her illness. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. May the prayers of Mary, the Mother of God, who stood by the cross as her son was dying, help those who mourn and be with all of us in our time of need. We pray for those here today that our memory of Auntie Sasae, whom we loved, inspires us with a renewed love for all our sisters and brothers. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Mana whaleo e lau whanau i nei tai au. Mole atu tārsanga, mole anganga o lau au nei, i o au, o
O le mātou talo le ala ia Keriso le ri I le whāwawau lava. Amen. tali le leia le tātou nei tāulanga I le atua le tamā e ona le mana uma. Ia ri e taria me alofa o mātumu muli atu I le whaaoratanga o le tua whirere a Vela Sasae Motusaga. Ia alofa ke riso le whaamasinuina lo mātou tua whire. Hawa sa whātua tua ia ke riso lo nāri malona whaola. O la mātou o renga le alo ke riso le ri le whaavavau lava. Ia whātasi le ali I mautou. E nāsia I o toloto.
Ia tātou whawhetai, le rino tātou atua. Le te mai o le atua soifu e whawawau e o le manosi o malawa. O se mitamtanga whaiemo i mātou le whawhetai atu oe. E ana atu ia Jesu Keriso lo mātou wari. O ia le ena toi tu mai le oti. O tā whai atu lo mātou whamoe moe le toi tu. O le whānoa noa le oti. O tupu mai e le wholawholanga fia o le ola e whawawau. Le ari e moro nuu whātua tua o le ola wa suia e rei whau maida. A oti le tino lo mātou no whuanga whālaru nei. Mātou te maua se no whuanga whawawau le langi. Ma o le ana lea mātou te whātasia i māngi ruma i le langi e vivi atu lo mamaru. A o mātou a wai le pese whai tu mau o lou vi inga. Tuai pa ia lava o le punanga oe o pa ia uma. A wina mai no wanganga e whampa iai nei me alofa ina ia vei lātou moi mātou o le tino ma le toto lo mātou wali o Jesu Keriso. A o leitu nātou ie le oti o se oti nei talie lo na lava malie. Le tango ie le areto ma vatu ia te oe le whawhtai. Tofi le areto ma vatu ie ilona au so ma le whampe atu. E nā whetango fia iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei o le awhua i nātu mō o tō. Ino mai al tama whtanga na tango fo iei leipu na toia vatu iei a te oe le whawhtai ma le vi inga. O tu atu leipu rona au so ma le whape atu. E nā whetango fia iai o tō uma ma whainu mai ai, o leipu le neo lo toto le whenga inga fōu ma le whawawau, o le a whamaringi ina ia mo o tō ma tangata uma ina ia whama nganu ina aiang sala. Tō whaiere nei sauninga ma whamanatu ia tea. O misterio le fa tua. To mai le nei a reto le ola, ma le nei ipo le whaunutanga. Hawhtaino e alo ie mātou e tutui o luma mau nātu i ate oe. So sari mai e mātou mai o mautu whaanga i le tino ma le toto o Keriso. E nei e whaatasa sia e mātou le mawhtanga e tasi e le ngang pa ia. Le ari ie ma le tuanau e kale sia le lalulangi atoa. E lea mātou ona e le anofo whaatasi ma leo lo mātou to mapa ia. Steven o mātou e piku pō, le i tu aing sāe, mai se lo wainga o mafuta mai le nei sauninga. I e mana tua,
Vela Sasae Motusaga, lena e walawina mai le neolanga, i le pamtisonga na o tia fantasi makeriso, whapea foi na mautofi i lona toi tū. Ie manatua o matua o uso matua whawhine, ma e pele iai matua o maliliu, ma le whamoe moe le toi tuwai. Tarie nā tau fantasi mtangata maliliu umma i le mana malamo o lau fio. Alofa mai an te matua malava, e lea matua au ngai au wai fantasi le ola e whamavau, ma Maria le tinata au po o le atua. Iosefu paia lantane, le awa apostolo ma le au paia uma o ena whātino ina lo finangalo e tūpulanga uma. Ma tō te whiavivi ma whāni ne whātasi mai la tō i lau fio e ala atu i lo walo o Iesu Keriso. Hono ia whātasi mai a te ia, le atu ai le ta mama mana i le whātasinga ma le anganga paia. O le vinga mani mamalu ato wai la wafio i le whawawau lava. Ingan whaola ma whamau tuena ia o pa ia. Wa whamano si ai tātou e te talo atu. Mātou mai nei te hanga umaleri ie, au mai e mātou le whire mui o mātou aso. E roa lofa muti vale e whāsau mātou mai le angsala, pui e mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whātantari atu mai whāmoe moe manuia, mo le a whio mai o mātou whaola o Iesu Keriso. Iesu Keriso ne whai atu roa wa apostolo tu atu ia te utou lo file mu, o lo file mu e fōi atu ia te utou. Awane si sina mai a mātou wang sala le whātua tua na e galesia, ma au mai e mātou le file mu maritasi o lo malo, o leo e soifuai le whāvavau lava. E ia te utou tu mau, le file mu mai le li. Tātou e whaeloa nei, le whaelonga o le while mu o Keriso.
singa tina mateso. Whauta i le tamai mā moea le atua lena te ave sea na sala le larolangi. Manuia i tātou valauria i le tāle suanga le tamai mā moe. Le ari e o te rea o ngāna e whio mai no whale. Rāwa lau te reo ngā e māro ro airo o ngāha. So.
Ki tātou te tāu. Lea li ia lea tua, o lo walo Yesu Keriso na umaye ai mātou le sakalameta o lo tino ma lo toto, pui pui ai mātou le mātou malanga atu I lo mālo. Ia lo whangia la o wau nei, le na wai le tāre suanga I le o atu ia le tāre suanga le o la o saunia Keriso mo I mātou. O la mātou o lenga le nea latu ia Keriso le ali le whāwawau lava. Tātou mōli mau, ma le slide show. E leileli taimi uma whaftai lau whiunga pātele mo le awanoa watu inga mai e whai e se moli mau o le mauso I le nei aso. O Tiumalu Levaopolo Sasae Vela Motusaga. O lon sama o vaufusi whaialanga semu Motusaga mai le nuu o nganga ifo le vau le whanga. O lona tina o tilo mai ana rosa pai ena nonu malo le nuu o lo tsoa sa le moa. Na whanau ia Vela I le aso se fulu valu I Januari I le tasiiva fitu valu. Mai tōtolu I mātou. O Vela o le ulu matua, ia o Ioana le lona lua, ia o au e lai titi e le matawhanaunga. O Vela e leo si tangata painga le se kangakai e anga malu e loko mawalalo e kausa fia fo au ngā mea uma e alofa I so si tangata. O si tangata e sulu iai no ma whanau. O ma whanau mai e closer ia e pele fo ia o ma whanau. A lea walu. O le lopo e sulu o ma whanau. O lo uso le stangaka whainga le whape whamaualunga pea e kalia le I ma le ai. E le kai whape he ngionga winga whaingali.
He fo yonga winga marienga e kali mai lisi kaimi e kukui ai lisi kaimi. O le mea o ke manga kua ilo usolea e pea usaunga i au kilang. Masalo tanga ka lea a kumulang ka vale e kasi kausanga kumuai. A se kaimi ke e mumu alangu orange alanga ia mori alanga penge singi ia so uma e ika kele ai fulang ka vale e manga oanga ia e orange alanga mori me ngai lo le follow so po fele me mamao e fai e ka alunga a whanga wa yonga wa leilunga nei e alu orange alanga mori a vila e makamaka ka alunga nga e ngai whapela ele o le mea ngai whaikalong e o ai ngako e o le vila whale o la mumu al mori e le kai a pere mori masalo ai e laki e isi si tankor ka valen mai ka ile e fue ala inga le pe lunga le awal ia vila sau ia inga e aru manguia lang malanga e uinga whainga ka tui le me wai alu ai ku ima uam makamaiki ia ai e pule lava le ali e manuia lang malanga ele mawhai o na whaangalo oe i o matou loto maanganga te lau God is good. All the time. I'd like to thank you, Father Yosefo, for this opportunity to speak, and thank you to everyone who are here to celebrate the life of my sister Vela. I'm Ioana, as you know me as Joe. I'm the middle child, the angel of the three of us. Vela was born on the 18th of January 1978 at St. Helens Hospital in Auckland. Our late father, Waufusi Whaialanga Semu Motusaga, our late mother, Ana Rosa Tilo Maipa Ina Nunumalu Motusaga. I'll just start off a bit of Vela's bring up in her young age. So back in the 80s, way back, Vela attended Onehunga Primary School in 1983 for probably a couple of years. Still in the 80s, she attended May Road Primary School in 1987. Yep, we're still back in the 80s. She attended Mount School Intermediate. Finally, in the 90s, she attended Mount School Grammar School. Yep, Vela finished her whole 5 years in high school. She was actually a sporty person, not the type of sports that everyone thought that she'll play. She played soccer. She even played balangi cricket. And she was actually really good in volleyball. She was probably one of the mean spikers back in those days. After school, when school was finished, she had quite a few jobs that she attended, which lost track of those jobs. As still growing up, we started going to Sandringham and Whakasa, and that's where kirikiki started coming into the picture. Back in the days where my dad always take us in the backyard, at our backyard, always trained her as batting, like the way how she bats, how everybody talks about, and as me as a bowler. That's why she was perfect. Her batting was expert because I was bowling to her and all that. And there's a reason why everyone calls her a heavy hitter, because she just wants, it's too far for her. She won't reach to the other side if she ran. That's why she smacks it so far. As growing up, me and Vela, as every young kids, we weren't close as we were young. We fight, we argue, and we have punch-ups in our rooms and all that. But when we fight in the room, we fight quietly, so our dad doesn't hear us fighting, because if my dad heard us, he would have came in and fussed us even more. And yes, we do like to party back in the days. Everybody always says,
how we drink and all that. It's true, we're not going to lie. Since our parents passed away in 2006, both of our parents, Vela lived with me and my kids. And then she moved back to Malia's house, and then she moved back to my house. Pese mo tau fuingalinga check in, check out, but no bill to pay, no bill to pay. The Vela that I know is humble, stubborn, a woman of few words, silent but violent for those who really know her. She has good vibes, caring and loving, but at the end of all, she has a really big heart, always forgiving. Vela was basically the second mum of me and Malia's kids. Always get up every Saturday morning, taking everyone to my 10 kids, all to their sports. And Vela's always, she bellies my 7 grandkids. She has nicknames for them, every single one of them. My kids and Malia's kids meant the world to her. I wouldn't be able to have forgotten all the kids' sports games and Saturday funny things about the kids towards. This is going to be hard. It's going to be hard without you, sis. It's always me and you. I still cannot believe you have gone too soon, but God has His own ways for you. You have gained your wings this early. This is not a goodbye, but I'll see you later in another 50 years. Please look after Mum and Dad. Ya lo whaiwhiau Mum and Dad. Ya manguilo malanga, my sister. Whaftai lava. Ia, o mwai whātulou le tului pai ma le lofisao le fionga e Palestia. Whātalo whātufoi ma le ava ma le whaaloalo I lau fionga pātene. Whātalo whātufoi le sunga I le whawhengainga, ngai asuli ma le whalitua e maisi foi le au whainga anuenga este. Le pai o le tivaini mesi o na tūlanga whalupe, maise Paolo mangafa ma ainga, wo mai masani le nei aso. Tafia faleali li fua. O le paia ma walunga, wale fio whanene maunalo e tō whā. O tuatanga loa, o le to'o o le savili, ma le ki o le malo. Me leisea, ma te o na po ai le nuu. Ma le lato tua fafine, o le tamaitai o le ilua, ma le toa whā o ana tamatane. O le ulu matua o tapu le li e. Na usu I ali tasi whaapo le alo sua I ngā ngaifo le whanga. Whae le ngafa, o sasae, o le umu na whai esea whanene mo nalo. O umu whai esea, o loo ingoa matai lea na whai e le sao lo mātou a inga I sale I lua o tapu. O I na whato a o iloa ai, le mafua anga na whaasa ai, e lo mātou tina, e whapea, vai o tou sia whanau, taimata, semu, longo, anitone, o loo ingoa o sasae, o loo ingoa o sasae, ae le o sasae, le umu na whai esea, a wā e leanga le mea na mawai, a whainia o tau whanau le lumanai, a ua nei whaingoina sesi,
I lo uingoa. Usuloa motusanga o ngā ngaifo le vau ia sasae o sale lua. Fae le ngafa. O vau fusi fai a langa semu motusanga. O le tamā lea o Tiumalu Levaopolo Vela Sasae. Lona lua o tua o pepe longo tae au. Lona tolu o au o anitone. Lona whā o le ulu matua o le mātou whaletama lea. O tapu tai mata fata le malu. O se tala lea ia sasae. Whai mai le tala lo tina. Aua nei whaingoaina se tasi ilona ingoa. Tu lou le malu o le atua. Ai ao na o tautino awa o mea ia na tutupu inu mafio anga yaso le pōmisa. Whai mai o whanene mo nalo sa whai le lato umu. Tau ai tangata tu lou ieo na pō. O le mafuanga lea na nonofo ai loa. Lo tina ma lo tamai ngā ngaifo. Whai mai loa. O le asui lona ingoa. O le a ingoa i a sasae. Ai aua lava ne i ai seisi o mātou e toe wala awina o ia i a sasae. O le mafuanga le nā. Ina ua saula mātou ainga ma mātou mafuta. Wo le taimi tala noa i lo tina ma lo tamā. Mātou nofo lea ma tala noa. Sau sasae wo mai malon tamā. O le a mioa a wawfusemu po whaialanga. E o mai malteine le o sasae. O lana pele lea. O sasae. E avea ma pele a lo tina. Whapea fo i wawfusemu. E sa o mai lo le potu. E mai sera kuai. E halu whai mese se whakau. E kuri esea. E le o iai a longo le whare. O le kaimile ave ai e sasae ma palea e se kupe i a semu. Ave fo i ma se kupe i a sasae. Nga o lo lea. Ia e le aise se o maa ua i loa. O le mea la ua kupu. Kalangoa i le siasu. Whanongo oku mo whakangisi. Wha mai loa ia. Sasae wa ai oe tone. A maa whioki e kele i makua. Whai se makai o le kenge lea. O ke manga o ingoa i a kiumanu. Ai oso mai lo ka mawha mai oi. O le awha makai la nga o kiumanu lo ainga. Ai awha whea lo ainga. E kaun wha makai a Levaopolo. O whai langi le wholau ngā makua ia. Ai ola i lo mawhau. Whai lana mako kalangoanga. O mai o e kalangoa po oise ko makai. O mai le kalangoanga i oanga ma maria. Sau sasae whai mai oia. Ma o whari kiumanu ma o mai. Ko e whai kalangoanga o Levaopolo vaku ia sau foi ma ia sasae whai mai oia. Ua alu ngei le mako mafukanga. A whai kalangoanga o whaalawelawe meo ainga. E leo mai anga maria. Ngā o sasae ai sau. Wonge le kaiminga mako kalangoa ma pae o le kua finge o le kua ngangele o anga. I le whainga o le maliu o le aso o sasae. O i la lea kua a blua ai. E whai a el mako kalangoanga e whai mai maria mai onga. O i le se wha Samoa. E le ai se wha Samoa. E le ai masa ukalanga whaia i ai. Whakuia o le lei. O mai foi ia moe kulou ma pai. Maku ainga sale mo. Mai ia o le lei mahangaia. Lea lafa kua ulonge. O le vaenga lea. E le ise se fia makai e le manga o se wha Samoa. A o i fo ila lea wala unga ai pākele. Ma ia kaukingo. O le whaku e pala. Sa sae lea ua kiumalu koe Levaopolo. O i fo i ua kali ai le kuwhesiri ai oanga ma sasae. Ma maria. O le wha Samoa. O le wha kerisiano. A e fia i loa le wha Samoa. Alu i le loko. A e fia i loa fo i Yesu.
alu i le lo. O le wha sa moa la, o le wha kerisiana. O le moli mau lea, i le keinga le ngei. O le a wha awhewhea ua lua i ngoa makai. O Tiumalu ma Levaopolo Vela. Ngā usau le le aso kofia ku yonga kua o inga ua ka uaku al maku a inga. O Vela ua le whale maa. O usau loa, walu kai maa whailoa, e le i koe maua se maa whailoa inga ma Vela. Ngā uku vesili lai la upangau. O le a se kala muri a Vela. Se kala muri so se mea ngai roi se mea. Ai fai mai si ua kari i lea walu ngei i Perth. I le aso ruas fulkasi o me a o le aso fo i lea ua ave ai ia Vela le whare mai. I le iku lai se fulu le kai au. Ngā kusi ai e Vela se kusi e whauku ai i longa kua ngange walu i Perth. E whapea, hei kas, hope all is well, Auntie Longo message and said, you have left for Aussie for good, despite what has happened and where we are at now. I wish you all the best. Over there, my cuss, with your little family, wish I could send you off today, but it's okay. Look after yourself. Take care and keep in touch. Definitely gonna hit you up next time. I'm there and you have settled. Love her, Kas. O ngā upu muri ia, e ui o loo wakari. A waka mai ai ia kia. Ole ke le ngā kia. Sa whai le mafukanga la whangau, ma le whangau a longo, ma le whangau a semu. O Tiumalu Sasae, wanga a moa umale le mafukanga lea. O le mea waku, a mawaku makua, e makere la ven mafukanga. Whai mai, o kei a mako. A ma, so se mak whalawalawe ala. Whai Tiumalu sau, yanga o umalea, pe whai se mafang ma Tiumalu pe kasi pe lua. O Tiumalu, e lengi ti teo se, e ka umaya ia kia o laku mafukanga. Whai, house the community. E whapea le makalangoa, whai mai ia Tiumalu. A kola o Tiumalu, e le kōringa o ango. Mai, okay, bro. Everything's okay. O whak, oh yeah, that's okay. Alu lea, o lesi vai kai mea, whak, yeah, okay, the community? Na mai, oh, too many bosses. Whak, what? Too many bosses. Whak, there is nothing you can't handle. Mai, yeah, nothing I can't handle. Lea la wa alu alu mafukanga, oh yeah, ua wha akua kua inga ya mako whangau. I le whainga o le mako a inga. Lea la ua alu ngai Tiumalu. Sasae mai oanga. Wa aipo ai o lua e sau e makai. E whai masui o le kou whale kama. A waka ko me whai. Ia Tiumalu o le mori mau lea whakau waa e ngei aso. Ia ai la ngonga lea nganga le fia fia ngei aso. Ia pau leo se mori maua o kapenga inga. Ia wale a finga ia Tiumalu manguia le whainga malanga. Tai patele.
Le tātou alo atu mo tauninga whamawai mo Vela Sasae Motusaga i nei taimi o tātou sauninga. Kusi ngā mea po whio kua e whinga sa mara kusi. Kusi le kiki. Hao le tuua le toi sauninga se tātou wai whamawai atu i a Vela Motusaga ua maliu. Tātou te wai whatasi ma le kālesia sauninga whamawai mo ia. Lo mātou ta mai o le langi i a pa ia ro suafa e o mai lo malo ia whaia lo whinangaro le rangi e pēo le whaia le rangi. Whai mai a te mātou le aso nei, a mātou mea ai tau ma le aso. Whamangalo i a te mātou i a mātou wangsara. Mātou whoi ana mātou whamangalo i nātu. I e wanga le anga mai a te mātou. Hau whoi te ina i mātou le whao so songa. Mea i mātou mai le anga. Se walofa Maria wa tumoa i le karasia wa ia te oe le ali. Oe whine uma o mania Iesu le fuolo walo. Ria pa ia le tinao le atua i e tārasia i mātou tangata angsala. Po nei ma le tu aso lo mātou woti. Amen. Le ari e o malingi rau toto, mo le tua whine nei ua maliu, i e tari le o ia i o luma. Le ari e manatua o peo le fuefu, ma le lefu i mātou, peo le mutia o mātou waso, e peo le funga o le vao. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai le li, e te le ngese lona toa saa, tele foi lona alofa. Le ari e manatua, o peo le fuefu, mani le fulefu i mātou, e peo le mutia o mātou waso, e peo le funga o le vao. E tātou titano le tamai, o mātou tuina atu, lau au nei o au. O mātou tāo vi foi, e te toe whātu ina o ia i le aso ngā taanga, whāntasi mai lātou mana māliliu i a keriso. O lai o ia whāntasi ma keriso e whāwawau. Le ari e whāwafunga mai anu mātou titano. Tari le lea la o auna nei paru taiso. E whāma whanai foi mātou le whātūtua o mausani. Mātou te whetai e uma i a keriso le mawhtanga malawa fio. Whātasi ma le tua whawhine nei e whāwawau. O la mātou o lenga lea lātu i a keriso le ali le whāwawau lava. O au nei o le toi tū maleola. O le whātūtua mai a te au i lava na oti e ola lava ia. Tangata o la uma e whātūtua mai a te au i le oti lava e o le whāwawau. O te le oti o te ola lava.
Au tau atu me na whaia e le li. O au nei o le toe tū ma le ola. Ia fantasi le ali mautou. Ia whamania mai le atua le ona le mana uma i le tuafa o le tama ma le alo ma le angang pa ia. Wa e u tātou sauninga o ia o tau i le manuia mai ake riso.
O lo o la o tutu nei mavivi atu ma moni mau ilo mamalu awa e pahia o o lo le ua o lai o lo o te tu nei mavivi atu ma moni ma hilo ma manu hawa e pai
maupea lo now ia te oe olo oe olo fa moe moe e ui i le son o le sami tia le
Tawalele
Keep going. Hold the weight. Stay in the middle. Okay, now wait, guys. Stay back, boys. Slowly, Step back. So, you come forward. Open up. No. Sorry. Fakan sama boleh. Forward back. No. Boleh kikek dua. Mata tatu saulinga swafo tamang malealo maleangan ia. Dari ia sugeriso lo taoto tunga mau ya so tolu. Te fa pa e nai tunga mau la tu umo e fa tu tu e la fio. E ilavan tanu mio la tu tino ele. So la tu fa mo la tu muli a tu e tu wa. E mapo file mul to fine nei tono le nei tunga mau. E o na fatu ino ia lava. E re ari wa o e to tu maleola. E ari e Yesu. E va aire to fine nei malama o fonga. E le malolo e fio ai le fa vau lava. O vala wina e le atua le tanto to fine nei na ile nei o langa. O le foi o tātou tuina atu lona tino ele na whai ai o ia. O an moai toi tū ke riso ma o tātou iloa. Toi e whātu ina ia o tātou tino au mawale. Pa marmala mai na foi fantasi mai ia. Tātou tuina atu tua pina nei le li. Na te tali le lei o ia. Whātu ina lona tino i le aso ngā tāanga. Lo mātou ta mai o i le langi i apa ia lo suapa.
mai lo malo e pai lo kinaro le langi e te ne pai ne langi e foi mai a te mato le a mato me ai ta mai pa mangalo ya te mato ya mato sana te mato foi na mato pa mangalo i natu mai a te mato foi stai te ina mato pa so songa Vea tuai fa pea lava pea oe. E rei o tau sanga, e rei ma vai lo alofa moti vale. O mātou sanga mana tua e pōpū leo la nei. O aso foi e o tiai, o nao lau fia e sil fia. Kei te ina e mātou e ana e lo wanganga pa ia i lea mi o tonu, o lea mi o tua e whama vau. I aso umaro mātou wola. Ia mātou au auna i lau fia ki tonu an mātanga ne kānesia. I le whātua tua mausani ma le whāmoe moe mautinoa. Wā le alofa e tangata uma mātou tūru atuai le fia fia o le māloa ke miso o le whāmau. Ela, o oe o le fuefu e toifo iatu i le fuefu. E ari e fua iatu i ante ia le mapusanga e whāmau. Ia susuru pelo mana malama i ante ia le tū a le tū lava. Lofa Maria, você morre, carecia, vai a Ri. Maria, filho humano, Maria, Jesus, Maria, Pai, sinal é tua e está no céu, matou da alta sala. Ponei, Maria, tua solo, matou, amém. E a fantasia ali, maltou. Maria, mãe, é tua e está tu, mas mestre, vem a malanga, tua filha, tamar. Le alo ma le anga ia tato pese whae tato sauringa. Ngafa o le langi. E ala i le maanga manga po ia lau fionga patele. Mai se foi o le ngei kuaso i lo kunga luenga fai, o le ngongo mongo. Wale wa kapu o le atua mo le kangaka suifua. Wa peleo sa mako whamakalanga e mauni muriaku le mako whafikai. O le ulava ua fai winga mo le manguia koe saunginga o le fionga ia ki wanwale. Leo ua kaumai ngei kula o le aso.
o le aku le whamalo mo le whawhikai. Pai masui o pai au ainga ngalua, ni eiku aso e mākou ke wala waku mo le nganga whaaloalo. O ia lau whainga aluenga i lau whionga pakele, sunga i ki a Kongo ma le mamalu sa mo poko le ngei aso. A maea ngei, e ao ngakala, ao mai ma whio mai lea, i le keukusi se fulu wako no wau, Burnside Road, papa toi le maoko o le meko kisi o le Yesu, o le meko kisi o Yesu o le ola, o i ngā ia o le a, o iei pasi ngā malosi, kari le sua, ia ko hoso kou muku pala e kusa o le ngei aso, ia wale ku o le malomo le sui o le fongo, o le mako kala lea ma le nganga whaaloalo, kako whairoa i le maoko o le meko kisi, ia ma le whaaloalo kele vautai. Mai kuo le pama. Lewa vea loku konga whai makuponga kau moli o whai o ai kalua. Kei whailo poe le ngei aso ma koe taimi o tākou kunga. O papele o sa mako kala ia la kako mai kasi ia peo ngai kalai. Kako whailoi la. Ia maranganga kupu i whalolo. Kala le tāre tia kei whamalaki waki ia le kore mai kua le panu ngai. Kei whaku waki.
se mataua o a uole palapala wa e fausia ina ai lo fatu sa